Okay de. Mae'n hyn dyn ni ar ôl, wel, dechrau fe fwy. Dechreuo fe dan ni fwy. Rydo o fe'n rydig rhy gloi. Definitely gloi. Sy obviously ddim yn brilliant. Beth chi'n galw fe? Gwedi'n glygus tynnu'r dechreuo fi ni efo'i mae'r actually yr 3-point hitch da lan gyda ni. Neigl just dod dangos y 3-point hitch. Beth bach fel naglau. Ni. Ddim lan dwa. Mae'r hitch da lan da ni'n mynd. Sa'n mod. Alla bod wysie. Sa'n mod. Falle bod wysie'r seal arno fe tymu bach. Ond it's not terrible, so it'll do. Just a minute, let me get wee. So. Reit mynd hyn de. Mae'r filter a'r pan dyn ni. Wel. Bynnag chi moyn i'w galw fe. Reit nawr. Sy'n mynd dro dŵr yn dwi. Neu, sy'n mynd edrych fel mae dim ond. Wel, os bod e slight fach sy'n dim yn ei wneud ot i neb in this case. Problem fi mynd hyn, os na i dechrau'r camera to, roedd e'n nôl tra. Problem fi mynd hyn, yw, reit nawr de, a na'n mynd dros o doi peth de, ffain de, na'n mynd dros o doi peth. Problem cyntaf, sy'n oil yn dro'r badyll da fi, achos bod seal ma di bod yn gwael a gorffes i tipo'r oil mas. Mae actually pot myna da fi nawr a mae fe gyda oil a dŵr mewn e. A nawr, actually nawr, gallai fi just about tynnu'r dŵr bant o'r oil os o'r oil yna to. Ewn ni gweld, sa'n meddwl na i wneud na. So mae'r oil bowl i fod i bod myna. A mae eisiau'r oil so bod e gyda mwy o vacuum. Ail nawr, a hon yw beth fi eisiau ni fod yn wneud heddi. I fi ni fod yn tynnu'r peipen mam yn ennoff. So fi'n tynnu peipen mam yn ennoff sydd yn vacuum pipe amdan o'r regulator. A ewn ni treial a hwffi etach. Wel, fi lle gweud bod fi siwr o fod dim yn ei bod yn tynnu reit apart. Ond na i tynnu apart digon i gael gweld os bydd e'n gweithio neu beth bynnag. So just mynd hyn de fi yn tynnu off yr vacuum pipe sydd yn controlor sydd between yr air intake manifold a'r injection pump sydd yn controlor governor. So mae butterfly valve i gael myna i gael cau off yr inlet so bod mwy o vacuum i gael arno ochr yr inlet. A wedyn just mynd hyn fi'n tynnu off, wel fi'n rhoi nhw ymlaen yr
A'r conrod yn dyn nhw'r brakes, y main brake pedal ar nôl ochr fe. A wedyn aros o funed. Yn ochr arall fi'n yn dechrau tynnu off, so bod fe'n amdano unrhyw un sydd ddim yn gwybod, yr bracket yn amdano o'r axle yw amdano linkage stopa neu nag i gael stop o'r linkage o'r swingol. Ti gael nhw?